والرشد والصالحين والأئمة الراشدين ونخص خصوصا إلى روحي الشيخ سالم بن سمير والشيخ نووي البلباني وأصولهم وفروعهم أن الله يريد أن يتقبلنا ويغفر بصالحهم ونورهم وعلومهم وبركاتهم في الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal suwiji. Rupane fasal alladzi utawi perkara yadhuru kang iso suci apa alladzi iso suci minan najasati hal tetep setengah saking najis. Tingkai alladzi minan najasati hal tetep setengah saking pira-pira najis. Iku salatun iku ana telu. Al khamru lupane arak idza takhallalat nalikane dadi cuka apa khomer dadi cuka binafsiya kelawan awak dhewe ne binafsiya kelawan kahanane khomer. Wajil dul maitati lan kulite batang idza dubi nalikane disama apa jilid apa maitah apa jildul maitah idza dubi nalikane dijilid disama apa jildul maitah wa malan swiji-wiji sora kang dadi apa mah dadi iku hayawanan iku dadi hayawan. Jadi pasal ini menerangkan tentang benda yang najis yang bisa disucikan. Jadi sebenarnya najis itu tidak bisa disucikan. Ya koyok telek, koyok apa jenenge? Nah, koyok telek kok najis kan, tidak bisa disucikan. Koyok kulite napa? Kulit ndok nang kono iki ngaji apa iki? Maju kene iki. Kata bayuna ya. Dadi napa najis? Ainun najasah ya. Ainun najasah iku sebenarnya itu tidak bisa disucikan seperti napa? Telek ya, telek kulit anjing, kulit babi itu kan ainun najasah. Jadi memang najis yang tidak bisa disucikan. Berbeda dengan mutanajis. Kalau mutanajis berarti benda yang terkena najis, kayak kelambine sampeyan kena telek, berarti iso disuceni. Berarti kan kelambi sing kena najis, kena telek berarti dianggap napa? Kelambi sing mutanajis yang terkena najis, berarti bisa disucikan. Kalau najisnya kayak teleke, ya berarti kan tidak bisa disucikan. Berarti ketika ainun najasah itu tidak bisa disucikan. Nah, ainun najasah yang bisa disucikan bisa menjadi tidak najis itu ada tiga. Yang pertama khomer, ya khomer yang bisa berubah menjadi cuka. Ya khomer sing asal kan najis. Jadi kullu muskirin ma'iin iku najis. Jadi setiap benda yang mendemi, setiap perkara yang mendemi sing cair itu dianggap najis. Ya. Sing ma'e ya kullu muskirin ma'iin iku najisun. Jadi kenapa kok dianggap najis? Karena alasannya najis. Ya di sarahnya tulis anna illatan najasah al-iskar. Jadi alasannya najis karena apa? Karena mendemi. Jadi setiap sesuatu yang najis itu pasti ada alasannya. Yang pertama yaitu apa? Iskar. Iskar itu mendemi. Nah, mendemi bagi orang yang baru meminum. Bukan kok orang yang wis nyandu. Jenenge wong nyandu kan ketika minum mbah iku napa entek beberapa botol itu kan orang mendemi. Nah, bukan seperti itu, tapi orang yang baru akan mulai minum. Ya. Itu nek sithik lah kan mesti mendemi. Nah, berarti setiap sesuatu yang mendemi sing cair iku napa? Najis. Berbeda dengan sesuatu yang mendemi sing gak cair kaya ganja. Ya, ganja kan suket ganja, ya. Orang kan suket ganja. Suket ganja kan mendemi, tapi kan gak cair. Padat, berarti itu tidak najis. Walaupun mendemi tapi tidak najis.
Nah, sing najis iku kullu musirin ma'iin, setiap benda yang mendemi sing cair. Lah, ketika menjadi cuka itu menjadi cuka dengan sendirinya, bukan disebabkan benda yang lain atau disebabkan dicampuri benda yang lain. Berarti ketika kau dicampuri benda yang lain, misalkan dicampuri obat-obatan menjadi cuka, berarti tetap dianggap najis. Karena apa? Karena dicampuri dengan benda lain. Jadi syaratnya khamr menjadi cuka, menjadi suci. Itu apa? Itu bisa suci ketika tidak dicampuri dengan benda lain atau dipindah ke tempat lain, misalkan khamr dipindah yang asalnya tempat adem dipindah tempat panas jadi cuka, utawa dibalik, asalnya khamr tempat panas dipindah dari tempat adem, yo asalnya nang tempat adem jadi terus dipindah nang tempat panas jadi khamr jadi cuka. Nah, seperti itu juga sama, juga bisa merubah cuka. Nah, ketika bisa merubah cuka maka tetap dianggap najis. Karena apa? Karena ada yang merubah. Ya. Berarti kuncinya itu apa? Khamr bisa menjadi cuka, suci. Itu kuncinya apa? Kuncinya apa? Berubahnya dengan sendirinya, bukan disebabkan orang lain ataupun disebabkan benda yang lain. Ya. Terus yang kedua yaitu apa? Wajildul maitati idza tubigo. Terus kulit batang. Ya. Setiap batang kan apa? Najis. Hurimat atau haram, hurimat alaikumul maitatu wadamu walamul khinzir. Batang dianggap apa? Haram dan najis. Kecuali apa? Belalang dan ikan. Nah, setiap batang najis kecuali berarti semua batang yang mati tidak karena disembelih atau mati sendiri tidak karena disembelih atau karena tidak dipanah. Jadi hewan buruan itu bisa halal ketika disembelih atau diburu dipanah tapi maca bismillah kudune dipanah niat apa jenenge. Jadi orang dulu kan ketika berburu itu kan dipanah itu halal, sudah halal walaupun tidak disembelih. Nah, ketika selain itu mati dengan sendirinya atau mati ketabrak atau mati tidak sembelih atau dipanah, berarti hewan itu menjadi batang. Ketika menjadi batang maka semuanya najis, tidak bisa disucikan kecuali kulitnya. Jadi kulitnya bisa menjadi suci kalau idza dubigo, kalau disama. Nah, disama itu bagaimana? Disama itu dilulangi sing sekiranya ya dibuang kulitnya, dijupuk kulitnya, dihilangkan sisa-sisa daging. Mesti ketika kamu mengambil kulit sapi atau kulit apa saja, kulit hewan apa saja, diambil diambil kulitnya, terus dihilangkan sisa-sisa daging yang nemplek nang kulit mau. Nah, cara menghilangkan daging yang ada di kulit itu dengan cara dihilangkan dengan benda yang sepet, ya, seperti telek manuk, ya nang kene sarai iku walaupun najis kadarkin toirin kaya telek manuk. Dadi sesuatu yang sepet wa inna ma yahsulu bihirif ay ma yuladdi'u al-lisan bi khirafatihi inda dzauqihi. Dadi benda yang ketika diincipi itu ilatnya sampai getar, koyok sepet getar. Berarti benda tersebut itu bisa menghilangkan sisa-sisa daging yang nemplek nang kulit mau. Karena kalau nggak dihilangkan maka baunya masih badek. Kalau baunya masih badek maka tetap dianggap najis. Makanya caranya menghilangkan harus disertai dengan benda yang sepet, ya kayak telek manuk utawa dada sing sepet-sepet ngono lho. Yang benda yang sepet lah pokoknya. Entah itu apa. Yang penting bendanya itu sepet sing bisa bergetar nang ilat. Nah, kalau enggak dicampuri benda tersebut enggak akan hilang baunya.
Yang ketiga wa ma sara hayawanan. Jadi yang ketiga yaitu sesuatu hewan yang timbul atau yang tumbuh, yang hidup atau yang tumbuh di batang atau di najis. Ya. Sini contohnya kadudin tawallada min ainin najasa. Kayak set sing muncul nang najis. Biasane batang iku nek dijuwarno terus kan metu sete, ya kan? Metu sete. Lah set iku asline kan najis. Aslinya set itu najis tapi bisa disucikan, disucikan. Berarti set sing timbul nang ainun najasah nang batang mau iku iso disucikan. Walaupun timbule iku nang daging sing mughaladha kaya nang asu utawa nang babi mati bosok mesti ana sete. Lah sete iku iso disucikno. Faslun utawi iki iku ana fasal swiji rupane fasal an-najasatu utawi pira-pira najis. Iku salasun iku ana telu. Mughalladatun rupane najis mughalladhah wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah wa mutawassitatun lan najis mutawassithah. Al mughalladatu utawi najis mughalladhah iku najasatul kalbi iku najis sing sangka asu. Dadi idhofah bimakna min ya. Kaya apa jenenge? Kaya khotamul hadid, khotam min hadidin. Saubul harir, saub min harir. Jadi baju yang terbuat dari apa? Dari sutra seperti itu. Najasatul kalbi iku najis sing sangka asu. Wal hinjiru lan celeng. Wa far'u ahadima lan anake salah sijine kalbu wal hinjir. Ya, jadi najis mughalladhah, najis itu ada 3, yaitu najis mughalladhah, mukhaffafah dan mutawassithah. Yang mughalladhah itu najis sing sangka asu utawa babi, ya iki najis mughalladhah. Atau sing sangka anake babi utawa anake asu. Atau anak hasil kawin silang, misalkan wedhus karo babi duwe anak. Nah, berarti anake juga najis mughalladhah karena hasil silang, ya. Anak asli atau hasil silang tetap dianggap najis. Lah sing asal itu asu iku napa? Sing asal asu iku ya khilaf itu ada berbeda pendapat. Ana sing ngarani gak najis, ana sing ngarani najis. Cara Imam Syafi'i najis mughalladhah, tapi kalau menurut Imam Malik tidak najis. Karena hadisnya itu bukan kok asune, di hadisnya itu bukan kok kulitnya yang najis, tapi ilere. Cara napa Imam Malik. Tuhurul inna ahadukum idza walagha. Jadi hadisnya idza walagha fihil kalbu ayyusala sab'a marrat ulahunna biturab. Jadi hadisnya itu enggak menyebutkan. Jadi ketika wadah kamu, jadi terjemahannya ketika wadah kamu dijilat anjing, maka wadah kamu itu harus dibasuh 7 kali basuhan. Yo. Berarti nek dilat, yo idza walagha fihil kalbu. Nek ketika wadah kamu dijilat napa? Anjing, berarti napa? Wadah kamu harus disucikan dengan 7 basuhan. Itu kan hadisnya dilat, bukan demek. Ya, hadisnya kan begitu. Makanya Imam Malik mengatakan anjing tidak najis. Yang najis itu hanyalah air liurnya saja, ya, air liurnya. Karena hadisnya itu dilat, bukan memegang. Paham ya? Dilat. Tapi cara Imam Syafi'i cek dilat, cek memegang sama saja. Karena apa? Karena pada waktu itu memang Kanjeng Nabi pas melihat itu dilat. Munggo Kanjeng Nabi pas delok anjing demek yo kondone yo ketika demek ora ketika dilat. Nah, jadi yo piye yo samar berarti khilaf iku sing bener sing ndi gak ngerti yo memper berarti ihtimal. Jadi perbedaan pendapat itu memper bener memper salah. Mergo napa? Mergo ihtimal. Ya jelas ya. Jadi teksnya hadis itu apa? Walagha. Kenapa kok dilat? Berarti ketika dilat berarti demek anjing itu enggak apa-apa. Enggak najis.
Karena apa? Karena hadisnya idza walagha, ketika dilihat saja. Nah, logikanya gini, logikanya munggo sampean didilat karo didemek iku kira-kira tangane sampean didemek kira-kira mbok umbah to gak? Didemek koncone sampean. Gak diumbah yo. Tapi nek tangane sampean didilat koncone, mbok umbah to ora? Mbok umbah kan? Nah, itu apa jenenge logikanya seperti itu. Sore Imam Malik nek jenenge dilat karo demek ya beda. Nek dilat nek sampean didilat koncone mesti apa? Mesti diumbah. Ada mangane sampean didilat koncone. Mau umbah to gak? Mau umbah kan? Ah nek mau didemek tok ya gak mungkin diumbah. Paling didemek tok gak apa-apa didemek wae. Lah nek didilat mesti diumbah ya kan. Wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah iku baul sabiyyi iku uyohe bocah lanang cilik alladzi kang lam yat'am kang durung mangan apa-apa sapa sobi ghairul labani kang saliyane susu walam yablug hale durung tumeka apa haulaini apa umur 2 tahun. Terus najis mukhafafah itu najisnya anak kecil yang belum makan apa-apa, yang anak kecil laki-laki ya. Hadis apa najis mukhafafah itu najis yang ringan. Mukhafafah itu ringan itu. Jadi ringan apa? Ringan mensucikannya itu ringan, enggak berat. Nek mogolado itu berat. Mensucikannya berat. Harus apa? Harus 7 kali basuhan. Ulahunna biturab pisan. Terus najis mukhafafah itu ringan saja. Yaitu apa? Najisnya anak kecil laki-laki yang kurang dari yang belum berumur 2 tahun. Yang belum makan apa-apa selain susu. Jadi ketika anak laki-laki itu kurang dari 2 tahun belum makan apa-apa selain susu, maka najisnya air kencingnya dianggap najis mukhafafah. Jadi ketika kok sudah makan sesuatu, ya ketika sudah makan sesuatu selain apa? Selain susu dengan tujuan makannya itu makan litagodi. Ya tujuannya memang makan sesuatu selain susu. Nah, itu berarti sudah berubah menjadi apa? Najis mutawasitoh, bukan najis mukhafafah lagi. Tapi kalau makannya selain susu itu kok bukan tujuan litagodi, bukan tujuan memakan makanan, tapi tujuannya litadawi, tujuan meminum obat, berarti tidak apa-apa, nggak masalah. Jadi anak kecil yang belum berumur 2 tahun kok sakit minum obat itu nggak masalah, tetap najisnya najis apa? Mukhafafah. Walaupun memakan selain susu tapi tidak diniati apa lit tagodi, tapi diniati lit tadawi, diniati untuk meminum obat. Jadi ketika diniati minum obat maka tidak apa-apa, enggak masalah. Tapi kalau tidak minum obat, memakan sesuatu berarti berubah menjadi apa? Najis mutawasithah, bukan najis mukhafafah. Itu anak kecil laki-laki, bukan perempuan. Kalau perempuan beda lagi. Dek wedok yo tetap najis mukhafafah yo. Walaupun kurang dari 2 tahun, walaupun masih minum susu, belum makan sesuatu, tetap dianggap najis mutawasithah. Karena apa? Karena uyohe bocah lanang karo bocah wedok iku beda. Luwih badhek napa uyohe bocah wedok. Mangkane luwih gampang resikane, luwih gampang sucinane air kencingnya laki-laki daripada air kencingnya perempuan. Karena lebih napa? Lebih badhek tadi. Wal mutawasithatu utawi najis mutawasithah iku sairun najasati iku sekerine pira-pira najis. Jadi najis mutawasithah itu najis selain najis mukhafafah dan najis apa mughalladha. Iku najis mutawasithah. Faslun utawi iki kono fasal suwiji. Rupane fasal al-mughalladhatu utawi najis mughalladhah iku tadhuru iku iso suci apa mughalladhah iso suci bisa ghasalati iso suci kelawan 7 saking pira-pira basuhan. Oleh iso suci ba'da izlati ainiha ing dalam sause ilangi kahanane mughalladhah. Ihdahuna utawi salah sijine ghasalat dibasuh biturabin iku kelawan lebu.
Jadi najis mughaladah itu ini cara mensucikan ya. Memang kan pengertian najis mughaladah. Sekarang cara mensucikan najis mughaladah. Jadi cara mensucikan najis mughaladah itu bisa suci bisa ghusalat dengan 7 basuhan. Memang kan ulahunna, hadisnya kan ulahunna biturab. Nah, ketika najis mughaladah itu dibasuh 7 kali basuhan itu ba'da izalati ainiha. Di sini kan ba'da izalati ainiha. Berarti ketika kamu terkena najis mughaladah itu apabila najisnya itu ada ainiyahnya. Ainiyah itu apa? Ada warnanya, ada baunya, ada rasanya. Berarti dihilangkan terlebih dahulu ainiyahnya. Ya. Jangan kok langsung dibasuh 7 kali, berarti dihilangkan terlebih dahulu ainiyahnya, bentuknya, warnanya, baunya itu dihilangkan terlebih dahulu. Setelah hilang baru dibasuh 7 kali. Lah, nek ilangi ainiyah itu ping 10 lagi hilang, berarti dianggap 1 basuhan, ya, dianggap 1 basuhan. Nek ilangi mau ping 20 lagi hilang, tetap dianggap 1 basuhan. Berarti harus hilang dulu ainiyahnya. Ketika hilang baru ditambahi 6 kali basuhan. Lah sing terakhir ditambahin apa? Turab. Lah tata caranya membasuh dengan turab itu ada 3 tata cara. Yang lebih utama ya, sing lebih utama itu disediakan airnya disediakan di wadah terus dicampur dengan turab, diaduk dengan turab. Nah, setelah diaduk dengan turab, maka diletakkan setelah sudah 6 kali basuhan, sing terakhir ya ulahuna biturab, sing terakhir air yang ada di dalam wadah yang sudah dicampur dengan debu itu langsung dibasuh ke anggota yang terkena najis. Nah, wis mau diguyang, mau dudek sih ya, dudek karo apa? Turab, lebu dudek terus lagi dibasuhno. Nah, itu cara yang utama. Aslinya akeh mau telu tok aslinya. Berarti itu yang lebih utama seperti itu. Wal mukhaffafatu utai najis mukhaffafah iku tadhuru iku iso suci apa najis mukhaffafah iso suci bi rasyil ma'i kelawan nyiprati banyu. Oleh nyiprati alaiha ing atase najis mukhaffafah. Oleh nyiprati ma'al ghalabati sertane ngalahnone banyu ing najis mukhaffafah. Ma'al ghalabati sertane ngalahnone banyu ing najis mukhaffafah. Aslinya kan maknanya itu ma'al ghalabati sertane ngelindih. Ya, ngelindih paham to ora sampeyan ngelindih? Ora paham ya. Iku makna amrut wae. Ma'al ghalabati sertane napa? Ngalahnone banyu ing najis mukhaffafah. Wa izalati ainiha lan ngilangi kahanane najis mukhaffafah. Jadi cara mencucikan najis mukhaffafah itu bisa suci dengan apa? Bi rasyil ma'i. Ya. Ora kok angger mau ciprati banyu tok ora. Jadi harus apa? Harus pertama apa mau izalatu ainiha. Yo ngilangi ainiyah. Misalkan nang keramik iki diompoli bocah cilik sing kurang dari 2 tahun dia mau. Lah, itu kan najis mughafafah. Berarti ketika wis diompoli kena uyuh, berarti harus dihilangkan terlebih dahulu najisnya, ainiyahnya yo, bentuknya, warnanya, baunya. Kalau sudah sifat-sifat tadi sudah hilang, maka baru apa? Birosyil ma diciprati banyu, sudah cukup diciprati. Lah nyipratine iku mau kudu ma'al ghalabah. Ma'al ghalabah sing piye? Ma'al ghalabah itu apa? Harus airnya yang kamu ciprati harus menyeluruh, harus apa? Tempat yang terkena najis harus terkena air semuanya. Misalkan najisnya sak kotak keramik ya. Berarti airnya harus sak kotak keramik itu mau. Lebih ya kudu sak kotak keramik atau lebih. Ya kudune. Ora oleh mau ciprat-ciprat tok ngene tok. Lah nek mau ciprat-ciprat tok mesti kan lebih banyak masih ada najisnya daripada airnya, lebih banyak najisnya daripada airnya. Nek mau ciprat-ciprat tok tetap najis. Paham ya? Kudu napa? Lebih banyak airnya daripada najisnya. Ya, ini najisnya mau sak kotak tekel mau, keramik mau, berarti harus sak kotak najis, sak kotak banyu mau. Itu banyunya luwih akeh daripada tempat najisnya tersebut. Nek kurang dari
sak kotak ku mau berarti tetep najis. Ya iku jenenge ma'al ghalabah ya. Tapi kalau tekele iku sadurunge wis apa? Wis teles kok dicampuri najis mukhafafah, berarti najis mukhafafah tersebut menjadi najis napa? Mutawasito. Syaratnya air kencing laki-laki, ya air kencing laki-laki tersebut itu bisa dikatakan najis mukhafafah ketika tempatnya sebelumnya itu kering, ya. Misalkan kayak iki tekel iki ya, tekel iki kan kering, kok diompoli bocah cilik berarti najis mukhafafah. Kalau tekele kok basah, kok diompoli bocah cilik sing kurang dari 2 tahun tadi, berarti najisnya berubah menjadi najis mutawasito. Jadi syaratnya itu sebelumnya kering. Ya, jelas ya? Wal mutawasitatu utai najis mutawasitoh iku tangkosimu iku tungkosamu iku dibagi apa najis mutawasitoh dibagi ala kismaini ing atase rong bagian. Ainiyatun rupane najis ainiyah wa hukmiyatun lan najis hukmiyah. Al ainiyatu utai najis ainiyah iku alati iku najis laha kang tetep keduwe ainiyah ainun utawi ana bentuke warihun lan ana ambune watok lan ana rasane. Berhubung ainiyah iku ana bentuke rasane ambune mula fala buddha mengko wajib apa min izalati launiha apa saking ngilangi warnane najis ainiyah warihiha lan ambune najis ainiyah wa ta'miha lan rasane najis ainiyah. Ya, najis ainiyah itu apa? Najis yang ada bentuknya, yo, ada bentuknya, ada warnanya, ada baunya, ada rasanya, yo. Ya warna yo bentuk padha wae yo. Jenenge warna kan kelihatan berarti bentuke. Nah, ketika kok salah satu saja, entah itu ambune, cek warnane berarti tetap dianggap najis ainiyah. Walaupun enggak ada warnanya tapi ada baunya, tetap dianggap najis ainiyah. Berarti cara mensucikannya harus baunya tersebut harus hilang dulu. Nah, ketika sudah hilang maka baru dibasuh dengan air, yo. Harus basuh dengan air. Orang kok mau ciprati tok, nyiprati kan najis mukhafafah. Tapi lebih baik, yo, sing mau najis mukhafafah mau lebih baik apa dibasuh dengan air, mengalir. Orang kok harus menyipati. Karena yang lebih afdal itu dibasuh bukan diciprati. Mau najis ainiyah ketika ainiyahnya sudah hilang berarti ya wajib dibasuh dengan air. Ya misalkan ono telek nang tekel. Ya, carane piye? Dijupuk ainiyahe, teleke dijupuk, ya. Setelah dijupuk terus digosok-gosok karo apa? Kertas utawa apa sampai warnane iku ilang. Nek ana warnane sampai ilang warnane, nek ana ambune sampai ambune iku ilang, sampe ambuse. Bisa ana manggo telek apa gak? Nek ambune wis gak ana, warnane gak ana baru dikeki banyu. Diceprati banyu sak tiduk sak crit wis cukup wis suci ya. Lah banyu tersebut itu dihukumi apa? Banyu mustakmal. Banyu mustakmal. Dianggap banyu mustakmal. Mustakmal iku ana kalane sangka sisa najis, ana kalane kecipratan anggota wudu. Wal hukmiyatu utawi najis hukmiyah iku alati iku najis la launa kang ora ana wernane iku maujud wala raihalan ora ana ambu iku maujud wala ta'ma lan ora ana apa jenenge rasa iku maujud. Yakfi kang nyukupi ka ing sira apa jaryul ma'i apa jenenge ngilekake banyu dilekno alaiha ing atase najis hukmiyah. Najis hukmiyah itu apa? Najis yang enggak ada bentuknya, enggak ada rasanya, enggak ada warnanya. Nah, itu najis hukmiyah. Kaya apa jenenge air kencing yang sudah kering. Berarti sampeyan nek kelambine sampeyan ana najise, ya. Ana najise, tapi enggak ana warnane, enggak ana apa jenenge ambune. Ya misalkan apa adik sampeyan ngompol, ya. Ngompol
najis mutawasithah kan, najis mutawasithah. Nah, terus iku dinjarno suwi sampai beberapa hari. Itu kan daunnya sudah hilang, warnanya wis gak ono, bentuknya malah gak ono. Nah, itu ketika nggak ada sifat-sifat yang 3 tadi, kok nggak ada, berarti dinamakan najis hukmiyah. Nah, cara mensucikannya, ya langsung digojok karo banyu tok, digojok ping pisan tok wis cukup. Ya, walaupun kena udan, mbok kek njaba kena udan langsung suci. Penak nek najis hukmiyah. Terima digojok tok wis suci. Berbeda dengan ainnya, harus dihilangkan ainnya terlebih dahulu. Faslun utawi iki kon fasal suwiji rupane fasal akul haidi utawi luwih sithik-sithik haid iku yaumun iku sedina walilatun lan sewengi. Wa ghalibu utawi kaprahe haid iku situn iku 6 dina au sabun utawa 7 dina. Wa aktsaruhu utawi luwih akeh-akeh haid iku 15 iku 15 yauman apane dinane. Bilayaliha sertane wengine 15. Ya, jadi ini masalah haid ya. Jadi kadar haid, jadi ukuran haid itu berapa hari? Kalau hukumnya kan sudah saya terangkan kemarin ya hukumnya. Nah, haid itu akul haidi itu paling sedikit itu 1 hari 1 malam atau 24 jam ya. Jadi ngitungnya itu orang kok sak dino sewengi. Jadi ngitungnya sampai harus pakai jam loh ya. Jangan pakai hari. Misalkan sampai haid 15 hari, berarti ngitungnya gak kok 15 dino tapi pirang jam ngono lho. Bukan kok 15 dino tapi pirang jam. Ya kareng ali. Mau mulai dino apa jam piro, sampean harus eling-eling, kudu dicatetane ya sampean. Misalkan sampean haid duhur jam 12 dino Senin tanggal 1 misalkan. Itu sampean diteni, sampean tulis, sampean kudu duwe catetan. Nek gak dicatetan yo lali, nek lali hukumnya beda meneh. Iku angele haid. Kudune napa dicatetan dhewe. Nek haid jam 12, sampean tulis jam 12 menit berapa, tanggal berapa, hari berapa. Sampai engko sampai kapan. Iku kudu catetan kudune. Nek gak dicatetan yo bingung sampean. Mesti lali nek gak dicatetan. Ya 24 jam ya. Jadi ketika kok keluar darah kok kurang dari 24 jam, maka tidak dinamakan darah haid, dinamakan darah fasad. Darah fasad itu ketika orang perempuan yang belum pernah haid dinamakan darah fasad. Kalau kurang dari 9 tahun kurang 16 hari. Kemarin kan haid itu kan harus umur 9 tahun kurang dari 16 hari. Berarti ketika umurnya itu umurnya orang perempuan tadi itu satu misalkan Muharram satu safar berarti biasanya haidnya itu tanggal berapa 15 Muharram. Berarti ketika sebelum 15 Muharram kok sudah keluar darah, berarti darahnya dinamakan darah fasad. Darah fasad itu tetap darah ya, masih wajib melakukan ibadah. Kalau perempuan yang sudah pernah haid berarti dinamakan darah istihadah. Itu bedanya darah istihadah dengan darah fasad. Darah istihadah dengan darah fasad itu sama hukumnya, tapi pengertiannya beda. Jadi hukumnya sama, tetap masih wajib melakukan ibadah, akan tetapi darah fasad itu bagi orang perempuan yang belum pernah haid. Kalau darah istihadah itu perempuan yang sudah pernah haid, yaitu bedanya. Tapi hukumnya tetap sama. Jadi sini terangkan 24 jam ya, wa huwa arba'u isrun sa'atan. Wa kullu sa'ah 15 darajatan. Setiap 1 jam 15 derajat. Wa kullu darajatin arba'u daqaiq. Setiap sak derajat itu 4 menit. Ya, berarti jangan fa inna qasa adamu an hadzal miqdar falaisa bihaidin bal huwa damun fasadun. Berarti ketika walaupun kurang 4 menit saja kok sudah mampet, berarti tadi bukan darah haid, darah fasad atau darah istihadah. Terus golibnya ya.
Terus ghalibnya 6 hari atau 7 hari. 7 hari ya berarti berapa jam? Karena hitung 7 hari 7 malam atau 6 hari 6 malam berarti berapa jam? Karena itu nih sak dinone 24 jam ping 24 ping 7 pirang jam. Nah, itu carane ngitung. Terus napa aqallu tuhur bainal haddataini 15 hari. Ya, itu tak waca ya. Aqallu tuhuri utawi luwih sithik-sithike sesuci bainal haddataini hal tetep ing dalem antarane had loro iku 15 iku 15 yauman apane dinane. Berarti aqallu tuhuri pira 15 dina ya. Kenapa ketika aktsarul haidi iku 15 dina, berarti aqallul haidi itu ya 15 hari ya. Gimana kan aktsarul haidi 15 hari. Berarti aqallul haidi berarti 15 hari. Kok setengah-setengah ngono lho. Lah nek aqallul haidi iku mau sak dina berarti aktsarul haidi berapa? 29 hari. Arek ngitung arek jupuk-jupuk jumlahe mau. Wa ghalibu utawi kaprah-kaprahe haid iku kaprah-kaprahe apa sesuci iku arbaatun kono papat wa isruna lan 24 yauman apane dinane au salah satun utawa telu wa isrun utawa 23 dina yauman apane dinane wala haddal ora ana batas iku maujud ora ana batas li aktarihi krana akeh-akehe sesuci. Jadi nek sucine iku ghalibnya itu 24 hari. Berarti ketika ghalibnya 6 hari, ghalibnya haid kan 6 hari, ya kan? Berarti karek napa nambahno, berarti ghalibnya sesuci berarti 24 hari. Kalau ghalibnya itu 7 hari, berarti ghalibnya suci berapa? 23 hari. Karek nambahno mau. Terus wala haddal aktsarihi itu khusus siapa? Khusus orang-orang yang tertentu, kan enggak ada batasnya. Akeh-akeh haid akeh suci enggak ada batasnya. Khusus siapa? Khusus orang-orang yang tertentu. Seperti Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah itu enggak pernah haid. Berarti 1 tahun itu enggak pernah haid. Berarti terkadang perempuan itu 1 tahun enggak pernah haid ya ono. Ya kok Sayyidah Fatimah. Tapi itu khusus orang-orang yang tertentu. Biasanya perempuan kan setiap bulan kan haid. Ya, setiap bulan ada haid, ada suci setiap bulan. Biasanya. Tapi kalau perempuan yang seperti itu jarang sekali. Ya sing ono ya Sayyidah siapa? Fatimah tadi. Makanya diarani napa? Dijuluki napa? Fatimah Zahra mau. Mergo gak pernah haid. Aqalun nifasi utawi luwih sithik-sithike nifas iku majatun iku sak lepean. Majah iku sak lepean. Nek cara takrib iku lahdotun ya, ini lahdoh. Nek cara takrib lahdotun. Nek cara kene majatun sak lepean utawa sak ambalan. Wa ghalibuhu utawi kaprahe nifas iku arbauna iku 40 yauman apane dinani. Wa aktsaruhu utawi luwih akeh nifas iku situna iku naswida yauman apane dinane. Jadi akul nifas itu saambalan iku yo saambalan. Lah kaprah itu 40 hari. Wis jelas ya. Kasa tak terangno dawa malah bingung sampean. Iki ngaji posoan sing ngene iki singkat ngono wae gak sadawa ya. Pengen paham tenanan yo ngaji sorogan, orang ngaji kilatan ini. Faslun utawi iki kono fasal suwiji rupane fasal aqdaru sholati utawi pira-pira udur-udure salat iku isnani kono loro. An-naumu rupane turu wan nisyan lan lali. Lah ketika salat ini menerangkan udurnya salat. Ada 2, yang pertama yaitu tidur. Tidur yang bagaimana? Tidur yang tidak maksiat. Ya, turu ya ora turu sing maksiat barang. Ya. Turu maksiat iku apa? Turu sing napa? Turu sing pada waktu tidur yang pada waktu sudah masuk waktunya sholat. Sampeyan wis jam 1 kok durung sholat, kok wis dalah mapan turu. Nah, berarti turune sampeyan iku napa? Turu sing maksiat.
wis gak napa ketika sampean gak pasrah wong liya untuk menggugah, ketika gak pasrah wong liya untuk digugah utawa ora ana niatan tangi jam 2 misalkan, ora duwe niatan tangi jam 2, ora pasrah wong liya langsung jam 1 langsung turu. Lah ngono ku turune sampean dan turu sing maksiat. Berarti turune sampean iku turu sing bighairi udrin, turu sing gak ana udur. Ya, turu sing maksiat. Berarti ana turu sing maksiat, ana sing turu sing gak maksiat. Jadi ketika orang tersebut itu tidur seperti itu, berarti apa ketika meninggalkan sholat sampai asar, berarti sampean kena dosa, wajib seketika langsung ngondoki sholat. Tidak boleh melakukan melakukan hal-hal yang selain kodok, langsung tangi, langsung wudu, langsung sholat. Karena apa? Karena kodok sampean ini kodok sing bighairi udrin, sing tanpa udur. Karena turunnya sampean turu sing maksiat. Akan tetapi ketika sampean turune mau jam 1 kok durung sholat, ya durung sholat tapi turun jam 1, tapi wis pasrah wong liya. Pasrah kancane sampean tulung ya aku ke jam 2 tangeni, aku durung sholat. Lah, sampean wis pasrah wong liya, utawa sampean ada keinginan untuk bangun jam 2. Lah delalah kok napa gak digugah kancane utawa gak tangi. Ya wis gak apa-apa, gak masalah. Tetep dianggep napa udur apa jenenge turu sing apa jenenge kodok sing ana udur syar'i, ya gak masalah. Tapi sunnah untuk napa langsung dikodoki. Lah mau sing napa sing kodok sing bighairi udrin itu wajib wajib napa gage-gage dikodoki. Gak boleh langsung endhe-endhe utawa ngopi dhisik utawa cangkruan sik engko wae kodoke, gak boleh. Sampeyan pada waktu itu kok cangkruan, kok lungguh-lungguh, kok nyantai, pada waktu itu juga sampai tetap kena haram, kena dosa. Menit itu juga kena dosa. Karena wajibnya harus didahulukan wajib dulu, baru apa? Baru laya-laya. Harus didahulukan wajibnya dulu. Kalau misalkan kamu tidak bisa meninggalkan sholat ada, ya. Misalkan sampai turu jam 1, ya jam 1 turu sampai bablas meh maghrib. Berarti kan ada 2 kodok meh maghrib, ya meh maghrib. Berarti ketika sampean tangi meh maghrib, berarti harus didahulukan sing napa? Sing asar sik. Sampean dahulukan adak sik baru baru duhur, ya. Dahulukan adak sik baru kodok. Itu kalau kodoknya itu kodok sing bighairi udrin, ya, kodok bighairi udrin. Itu nggak apa-apa didahulukan kodok, didahulukan sholat wajib sih, sholat adat sih nggak apa-apa. Kalau kok nggak ada nggak ada sesuatu yang wajib, maka tidak boleh didahulukan sesuatu yang tidak wajib terlebih dahulu, nggak boleh. Karena kaidahnya al wajibu la yutraku illa biwajibin, ya kan? Kewajiban itu tidak bisa ditinggalkan kecuali bisa ditinggalkan sebab apa? Sebab melakukan kewajiban yang lain, sama-sama fardu ain. Kalau tidak sama-sama fardu ain, kalau tidak sak level, maka tidak boleh ditinggalkan. Ya. Paham ya? Itu kaidahnya. Dan apabila kok tidurnya itu sebelum masuk waktu sholat, misalkan jam 11 wis turu sampai asar, nah itu gak apa-apa. Maksudnya gak apa-apa itu gak dosa. Karena apa? Karena tidurnya itu sebelum masuk waktunya sholat, ya apa? Tapi wajib napa qadha. Lah gak apa-apa ora kok terus menerus, ya jarang-jarang. Ora kok gak apa-apa kok sampean baleni meneh, sesuk baleni meneh ya ora. Kudune apa jenenge gak apa-apa iku jarang-jarang. Nek mendino ya apa-apa nek mendino. Terus yang kedua yaitu lupa. Lupanya bagaimana? Lupa yang biudrin sama. Jadi lali kok ana sing ana udur, ana sing bighairi udrin. Nah, lali sing ana udur iku enggak apa-apa. Berarti gak dosa ninggal salat lali iku napa gak dosa ketika lali sing biudrin ana udur. Misalkan sampean sinau, yo. Sinau mulai jam 11 sampai asar, yo. Jam 11 sampai asar. Saking enake sinau, saking senenge sinau, udah lali. Duh ya aku durung duhur. Nah, berarti itu tetap dinamakan biudrin. Apa jenenge meninggalkan sholat lupa sing biudrin, nggak apa-apa, tetap wajib ngodoi tapi
Enggak dosa karena apa? Karena dinggo sinau. Berbeda dengan dinggo dolanan. Misalkan sampean PS-an, yo PS-an dolanan, sampai lali waktu. Nah, itu berarti napa? Berarti lali sampean lali sing bigoiri udren, yo sampean kena dosa. Tur wajib ngondoki seketika. Yo, wajib ngondoki seketika. Kaya iki nang saraye apa kalak bisatronji, kaya dolanan catur, yo, malah catur iku sampean dolanan catur, dolanan cekak, iku sampai lali gak salat, iku dianggap napa? Dosa. Makane catur iku hukume makruh. Ana sing mengatakan hukumnya haram barang. Nek mengatakan hukumnya haram iku nek lali krana napa? Krana kewajiban, meninggalkan kewajiban itu haram catur. Kalau meninggalkan kewajiban, kalau tidak sampai meninggalkan kewajiban, catur hukumnya apa? Makruh. Seperti itu. Faslun wallahu alam bishawab.